السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang ketiga bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Laoni mai paimeng naripatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nawerengngi rekkuero apanginringeng untuk laksanakangngi, pasilennerengngi parentana, iyanaritu sempajang subuhewe nasibawai berejama. Mamuare bere, insya Allah, nabarakka sempajang subutta. Nancaji saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala sifat istiqamah, mannennungengngi teppe'ta, nannennungeng amala madecetta. Nasaisani tau laba ri lino, nalebbi-lebbi pamatti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkai mancaji akkacioreng madecetta masseri ikkeng maneng umma'na. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, engkai riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pada toha aya engkai denre ibacangekki. Makkada iro Puang Allah Ta'ala nawajikengngi masse ri tungke-tungke tau mateppe'e. Yasengnge seddi pakkasiwiang riasengnge puasa. Tujuanna aga? De'gaga leng sangadinna takwa. Yarega metau ri Puang Allah Ta'ala. Iro yasengnge teppe', jamaah dimuliakan Allah, okkoi atitta monro, okkoi atiwi. Makkutoparo yasengnge takwa, okkotoi atiewe monro. Jaji de'gaga tu missengngi maga lamunna teppe'na seddiwe ata sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'to gaga missengngi maga kanja'na tauna, takwana seddiwe to mateppe' sangadinna Puang Allah Ta'ala. Sininna iyewe pakkita mata, yang kenaita mata, hanya gambaran saja. Gambarannami iya engkawe ri lalenna atitta. Yasengnge gambarang boleh jadi benar, boleh jadi hanya fatamorgana, manipulasi. Tidak seperti yang ada di dalam hati. Naro engka riaseng to munafik. Saba' lengngi nappaitang, iya engkawe tergambar naita tauwe, lettoi lalenna atinna. Jadi dua derajat, dua tingkatan teppe'e nenniya takwaewe, semuanya berada di dalam hati. Napparentai Puang Allah Ta'ala masse ri to mateppe'e, yasengnge puasa. Iye puasae, we jamaah dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudusiwi, "Kullu amali bani Adama lahu Illa saum. Sininna amala'na ana eppona Adama, appunna-punnanna manemmua. Illa saum, sangadinna puasae. As-saumu li, iyaro puasaewe appunna-punnakku. Punna-punnana Puang Allah Ta'ala, degaga sikalice appunna-punnatta idi. Dena pada sempajangnge, dena pada passudekkaiwe, dena pada hajjiewe, appunna-punnatta. Iyatosi puasaewe naseng Puang Allah Ta'ala li, appunna-punnakku iyetu, wa ana ajzi bih, dan sayalah yang langsung memberikan pahala. Jadi degaga missengngi maga egana appalanna puasaewe. Tidak ada yang tahu. Dena pada puasa, dena pada sempajangnge. Dena pada baca Al-Qurangnge. Mabbacaki siddi ayat, lolongki 10. Massidekkaki, lolongki 10, lolongki 100, lolongki 700. Jamaah dimuliakan. Naike puasaewe, degaga misseng. Kenapa, jamaah yang dimuliakan Allah? Karena puasa juga adalah ibadah rahasia. Sir. Degaga missengngi makkeda mappuasaki iyarega na de. Wedding jaji to manre subuh sibawa keluargata, indo anatta, wija-wijatta, naiki narapi tette 8 essoe to minung kopi, jamaah yang dimuliakan. Degaga misseng. Jadi orang beriman yang ada di dalam dirinya, dalam hatinya, diharapkan bertakwa, hatinya meningkat keimanannya. Dengan apa? Dengan ibadah rahasia. Magi nariaseng rahasia, sebab degaga misseng. Puang Allah Ta'ala ba missengngi makkeda mappuasaki, iyarega na de tu mappuasa. Jadi tujuanna, jamaah yang dimuliakan Allah, adalah tattaqun, agar bertakwa kepada Allah. Orang bertakwa itu pertama adalah orang yang takut kepada Allah. Pametau ri Puang Allah Ta'ala. Orang yang berhati-hati. Aga senna, simata manini ri sininna au nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang bertakwa itu adalah orang yang taat, mattunru-tunru pegau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Orang yang bertakwa itu adalah orang yang hatinya senantiasa dibersihkan dari dosa-dosa. Paccingi alewe pole dosa-dosaewe. Itu adalah orang yang bertakwa. Jamaah yang dimuliakan Allah, meskipun tujuan puasa adalah bertakwa, ternyata naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka to sisenna atanna Puang Allah Ta'ala, mattau tongenni mappuasa de nengka narapi yasengnge takwa. Tidak pernah. Tidak pernah mendekat sedikit pun, satu langkah sedikit pun, yasengnge takwa. Kam min shaimin, naseng Nabitta, laisa lahu min siyami. Siaga moi egana to mappuasa de gaga nappunnai pole ri puasana, illal atsy wal ju', sangadinna dekka bawang sibawa lewaseng. Tidak pernah mendapatkan yang namanya takwa. Siattoni umuru'na, 60 taung, 50 ni taung, 40 ni taung, 30 taung. Tapi tidak pernah sampai kepada takwa. Lettu bawang teppe'e. Kenapa? Karena dia mateppe' tapi dia nametau. Dia beriman tapi dia tidak takut, jamaah yang dimuliakan. Lalu bagaimana caranya, jamaah yang dimuliakan Allah, supaya puasa kita bisa sampai kepada derajat takwa, mengantarkan orang-orang yang berpuasa kepada derajat takwa? Nomor siddi, jamaah yang dimuliakan Allah, yang perlu kita pahami. Yajeppui pajolo aleta. Sebenarnya kita ini manusia, ya di seddie rupa tau, kegi monro posisitta. Di mana posisi kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenroki monro? Seddie yasengnge rupa tau. Nasaba siagae egana anu ripancajinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bertingkat-tingkat. Ada tingkatan yang sangat dekat kepada Allah. Ada tingkatan yang sangat jauh dari Allah. Ada tingkatan yang berada di tengah-tengah. Makhluk yang paling dekat kepada Allah adalah, jemaah yang dimuliakan Allah, yaitu malaikatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya, idi rupa tauwe, jemaah yang dimuliakan Allah, posisitta. Posisitta okkoki yawana malaikat monro. Naekia okkoki yase'na olokolo'e. Di pallawangenna olokolo'e nennia malaika'e. Magini okkoki yase'na olokolo'e? Nasaba iyaro rupa tauwe riwerengngi akkaleng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji akkalettami tu pasilengekki sibawa olokolo'e. Jaji narekko engka seddi rupa tau de' nakeakkaleng, pada lona tu olokolo'e. Iyatu saba'na narekko engka tau lesa parengngeranna, pada-padanna tau jangengnge, yarega tau matinro, yarega tau pingsan, yarega anak-anak de'pa nasukku rekkuiro akkalenna, de'pa nariwajikengngi yasengnge sempajang, de' nariwajikengngi yasengnge puasa, de' nariwajikengngi yasengnge agama. De'gaga dosana narekko makkabua dosa. Nasaba magai? De'na berfungsi akkalenna. De'na berfungsi akkalenna. Jamaah yang dimuliakan. Jaji nigi-nigi tau de' napakkeguna akkalenna, pada elona onrona olokolo'e. Kemudian, jamaah yang dimuliakan Allah, posisitta si okkoki yawana malaika'e. Kenapa kita berada di bawah malaikat? Karena malaikat tidak punya hawa nafsu. Ero malaika'e de'gaga nafsunna, idi rupa tauwe engka nafsutta, engka to akkaletta. Tujuan puasa, jadi ero pertama denre. Irissengngi posisitta keki monro. Okkoki pallawangenna olokolo'e sibawa malaika'e. Irisseng aleta. Nomor dua, irissengngi aga fungsinna puasaewe. Fungsi utama puasa, jamaah dimuliakan Allah, adalah mengendalikan hawa nafsu. Ya, mengendalikan diri. Bettuanna ada melawan diri sendiri. Diri sendiri kita maksudnya adalah hawa nafsu kita. Karena orang-orang yang dikuasai oleh hawa nafsu, narekko engka tau dikuasai pole ri hawa nafsunna, jamaah yang dimuliakan Allah, maka derajatnya turun seperti binatang. Pada olokolo'e. Supaya aja tamancaji olokolo. Jaji narekko de' tamelo mancaji pada olokolo'e, appuasaki. Kemudian, jamaah yang dimuliakan Allah, narekko siddi rupa tau nakuasaini alena, nakuasaini hawa nafsunna, dia mampu mengendalikan hawa nafsunya, maka dia akan meningkat derajatnya seperti malaikat. Padani malaika'e. Kenapa itu malaikat? Iyaro malaika'e macawe'i ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada, narekko engka siddi tau naulleni kuasai hawa nafsunna, maka dia akan dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini riaseng muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Karena derajatnya sama dengan malaikat. Macawe ri malaika'e, macawe ri Puang Allah Ta'ala. Karena ia mampu menguasai hawa nafsunya, jamaah yang dimuliakan. Iyana biasa. Iyana kada pangulutta Imam Al-Ghazali, namuni mega egana to mappuasa, engka to mappuasa, mappuasa bawammi. Saumul awam. Puasana to ammengnge naseng pangulutta Imam Al-Ghazali, anrena bawa sibawa nafsu yawana wettanna natahang. Assa puasana menurut syariat. Anrena sibawa inunna natahang, sibawa yawana wettanna natahang maneng mua. Akan tetapi ini sah menurut syariat, syara jamaah, tapi de gaga appalanna, tidak ada fungsinya sama sekali. Tidak mampu membuat ia yang melakukannya menjadi orang-orang yang bertakwa. Jadi, de nengka berubah sifatna. De gaga barakka'na puasai masse ri alena. De nullei robai, de nullei akkendalikan hawa nafsunna. Narekko meloi macai-macai bawammi. Narekko meloi aga senna maggau bawang, maggau bawang. Narekko engka melo napau, napau bawammi. Karena tidak mampu menahan hawa nafsu. Jemaah dimuliakan Allah Subhanahu. Kita ingin meningkat. Meloki menre darajatta. Ipakanjaki puasata. Saumul khusus atau saumul khawas, nasa pangulutta Imam Al-Ghazali. Bukan hanya mampu menahan lapar, menahan haus, menahan nafsu berhubungan dengan suami istri, tapi mampu juga menahan seluruh anggota badannya. Natahangi matanna, natahanni lilana, natahanni dacculinna, natahanni limanna, natahanni ajena dari segala hal-hal yang dapat merusak pahala puasa. Engka mupa yase'na, saumul khususil khusus. Puasana to hasse'na hasse'. Bukan hanya menahan lanro alena bawang natahang, tapi hatinya juga. Ero atinna de nengka naleppe untuk marengngerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enaro nakkeda Pangulutta Imam Al-Ghazali, narekko meloki rapi iye daraja'e, minimal kita harus aga senna menjaga lima perkara. Nomoro siddi iyanaritu kaffun nazrah. Ijagai pakkitatta. Ijagai matatta. Ero matatta narekko to mappuasa harus dijaga. Jamaah yang dimuliakan Allah. Dari mana? Dari memandang hal-hal yang makruh. Iya makaroe wirita. Apalagi na haram memang. Nasaba naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nazratu sahmun mas'umun." Yaitu pakkitaewe anak panah yang beracun. Beracun yaitu pakkitae, anak panah yang beracun. Min sihami iblis. Dan itu adalah anak panah iblis. Monro bahayana yasengnge pakkita. Man tarakaha, nigi-nigi jagai pakkitana, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atahullahu, jadi khaufan min Allah. Nigi-nigi jagai pakkitana nasaba tau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba metto ri Puang Allah Ta'ala, atahullahu imanan. Riwerenni, itambaiyanni teppe'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole ri Puang Allah Ta'ala. Ri pakkitatta tu jolo. Jaji narekko meloki kuasai nafsutta supaya de napakalonto-lontoki, itutu manenni iyewe anak panana iblis. Nomoro siddi, anak panana iblis. Jalan untuk aga senna iya weddingngi napakalonto-lontoki nafsutta itutu'i. Nomoro siddi pakkitatta. Atahullahu imanan, itambaiyangngi teppe'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yajidu halawatahu fi qalbihi. Dan orang yang menahan pandangannya pasti akan mendapatkan manisnya iman di dalam hatinya. Aja to ke kita-kita. Lasanna idi oroneta, oronewe, akki matatta. Tidak tahan melihat yang indah-indah. Ya. Kutoro lasatta ini. Narekko makanja-kanja aje, bah, luar biasa. Dena yuleppereng. Okko toni ro pertama dosata ro. Apalagi narekko to mappuasa. Oleh karena itu, perintah yakin Nabitta menundukkan pandangan supaya natambayangngi teppe'ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi memandang hal-hal yang bisa merusak hati. Solangi atitta. Menyebabkan kita lupa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasa pangulutta Imam Al-Ghazali. Nomor dua, hifzul lisan. Jagaiwi lilata. Rekko meloki lolongi ona puasa makanja ero, hifzul lisan. Lilata tu e. Nulle tu makanja yaga senna itahang simatatta, de siulle tahang lilata. Itahangi lilata pole ri anrewe, naike de nulle tahang lilata pole ri bicara-bicara kejae. Iyana paja tu cerita jana tau. Nappa je manre subuh. Jana bali bolana cerita. Lao si jokka-jokka subuh riolo, biasa jokka-jokka subuh. Carita maneng mi, de gaga gau sia-sia maneng mi nacarita, jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya Nabitta, "Man lam yada'," nigi-nigi de nulle tahang alena. Qaula zur, untuk mabbicara jaha. De nulle tahang de nabbicara jaha. De nulle tahang de cerita tauwe. De nulle tahang de nabbicara sia-sia. Wal amala bihi, bahkan melakukannya. Tidak mampu menahan dirinya untuk tidak melakukan kejahatan, kezaliman. Wal jahlah, de to nulle tahangi alena untuk pegau'i yasengnge al jahlah, kezaliman, agau bawang. Nasaba Nabitta Muhammad sallam, Allah tidak butuh kepada meskipun dia menahan aga senna lapar dan menahan dahaga. De nabutuhkan Puang Allah Ta'ala puasamu. Laisa lillahi hajah. De nabutuhkan Puang Allah Ta'ala puasana to makkuangnge. Narekko de nulle tahangi lilana untuk mabbicara jaha ri wettunna mappuasa. Ya, hifzul lisan, jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali, kaffus sam'i. Parengkalingatta. Aja mo naengkalinga maneng. Sininna anu de'e nawedding ibicara, anu harangnge ibicara, harang to yengkalinga. Harangngi aga senna, pau-pau ri munri tauwe, harang to yengkalinga. Aja na makkada wengkalingami iya. Detu bicara wengkalingami, pada-padami. Yang mendengar dan yang berbicara sama saja berdosa. Haram maneng. Jadi, apapun yang haram diucapkan, maka haram didengar. Ero konsepna agamata. Kafful batni minasy syubhat. Selanjutnya, menahan perut kita dari makanan-makanan yang syubhat. Dena manessa kinro pole. Engka to molliki buka. Traktirki anggotae. Makanja puasata, Pak. Kanja itahangi aga, itahan purni, itahang matatta, itahanni parengkalingatta. Tapi engka to molliki buka bersama, molliki lo Pangkajenne. Buka. Dena rissa makkeda kinro pole. Syubhat. Narekko manessami anu halala, silakan. Karena orang seperti ini, jemaah dimuliakan Allah, apalagi narekko anu haram menna. Nah. Wassele ade manessa makkeda kinro pole. Orang seperti ini, orang yang seperti membangun gedung, tapi merobohkan satu kota. Seddi kampung narobohkan maneng untuk membangun satu gedung. Naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali. Kemudian, naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali selanjutnya adalah alla yastaksira ta'am waqta al-iftar. Aja namega nanre ri wettunna buka. Ya, tahang-tahang ale. Nasaba mega tau balas dendam, Pak. Narekko bukai melo maneng manre agagae. Berarti kuranni iyaro tujuanna puasa. Tujuanna puasa untuk menahan nafsu. Salah satu nafsu yang ditahan adalah nafsu makan. Tapi ini de'. Engka tau pede ramalangi pede tattambai tano'na. De' kira-kira jamaah bilang apa? Napura ramalang, wah. Boleh ka mattimba, tattamba tano'ku. Bangga ladde jamaah bilang apa? Ini membuktikan bahwa ia tidak mampu menahan nafsu makan. Padahal tujuannya untuk puasa menahan nafsu perut. Urusi manre jalangkote, manre cindolo, urusi manre cindolo, manre siaga senna onde-onde. Melo maneng yanre. Pada utu tanana. Pole si mattarawe, manre si. Leu-leu akki bolana, pura si matinro-tinro cedde, manre si. Iya mani faja manre, bamani tauwe. Jemaah dimuliakan Allah. Ini dia memperturutkan nafsu. Kegani pale tujuanna puasae? Padahal kanja'na wettunna mappuasa. Magi narapi magaribi, cappu puasae. Sia-sia puasanya. Nasaba nabalas dendam nafsu, tabbale. Tujuannya puasa menahan diri untuk menahan hawa nafsu, bukan memperturutkan hawa nafsu. Salah satu hawa nafsu yang diperturutkan adalah nafsu makan, nafsu minum. Biasa, takkalupa ki tujunna. Harus mappelo, Pak. Iya pada faja mappelo narekko bani magaribi. Narekko maksa kamani tauwe. Narekko buka tauwe, purana minung cedde mappelona. Nara tattellu, tellu batang, pata batang, nappa tama sempajang. Berarti dia tidak mampu menahan diri. De' nulle tahang alena. Jemaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, jemaah yang dimuliakan Allah, narekko meloki meningkat puasata, menjadi orang muttaqin, mencapai derajat malaikat, tidak hanya sebatas derajat manusia, atau bahkan turun menjadi derajat olokolo, jamaah yang dimuliakan Allah, diperhatikan iya nasihatna pangulutta Imam, aga asenna, Imam Al-Ghazali. Yang terakhir, makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, narekko to mappuasa, harus selalu ada di dalam diri kita khaufan wa raja. Selalu merasa khawatir ibadah puasanya tidak diterima dan merasa memiliki harapan. Iyaro duae, harapan dan kekhawatiran, harapan kita diterima oleh Allah, tapi tetap khawatir jangan-jangan tidak diterima oleh Allah. Itu naweddikki 100%. Selalu harus ada ini. Narekko kita khawatir, maka kita akan selalu menjaga puasa kita. Motivasi untuk menjaga puasa supaya tujuan puasa tercapai. Peringatan kita jamaah dimuliakan Allah, tujuan puasa mengendalikan hawa nafsu. Nigi-nigi to mampu kendalikan hawa nafsunna dengan baik, insya Allah dia menjadi muttaqin, mencapai derajat malaikat. Nigi-nigi to nakuasai hawa nafsunna, maka ia turun dari derajat manusia menjadi derajat olokolo. Ya. Enasa Puang Allah Ta'ala, "Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin." Kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling rendah, onrona olokolo inonroi. Narekko nakuasaiki hawa nafsutta. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamuare mancaji apanginringeng masse ri kemana motivasi, nasihat, terutama bagi saya pribadi, idi maneng mabbarakkai masse ri kemana, nennia masse ri sininna keluargata. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.